Ekipa Servisu Saúde Munisípiu Dili hahú halo fumigasaun ba bairru sira ne'ebé risku ba moras dengue. Diretór SSMD, Agustina Segurado hateten, antes ne'e sira hamutuk ho Cruz Vermelha Timor-Leste, inklui autoridade lokál sira, halo ona edukasaun saúde ba komunidade sira iha bairru risku sira. Tanba agora tama ona ba tempu udan, no presiza halo sensibilizasaun, sai tama uma komunidade iha bairru sira ne'ebé identifikadu risku ba dengue, no kada tinan kazu dengue sempre rejista ho númeru aas. Aleinde ne'e, iha mós ekipa ida halo distribuisaun ai-moruk abate, prioritiza komunidade iha bairru risku sira. Hanesan tinan-tinan ita hatene katak kapitál Dili hanesan kapitál ida ne'ebé maka ho kazu dengue númeru ne'ebé aas tinan-tinan, kompara ho munisípiu sira seluk. I ita tau ona prioridade ba iha programa ba iha oinsá halo prevensaun antes udan ne'e mai. Ita hahú kedas iha fulan Agostu, Setembru, Outubru, ita iha ona ekipa servisu hamutuk ho CDTL, ho autoridade lokál sira ne'ebé maka fahe ona edukasaun saúde iha bairru sira, ne'ebé karik bairru la hotu, ne'ebé iha bairru balu CDTL nia ekipa tama, ami foti liu bairru risku sira ne'ebé maka kazu dengue mosu aas maka iha Dom Aleixo nian, entaun iha ekipa ida ne'ebé maka tenke tama sai uma, atu bele fahe fali sensibiliza ba komunidade ka família sira, atu bele oinsá prevene sira-nia an hasoru moras dengue no mós moras sira seluk. Iha mós ekipa ida distribui ai-moruk kímiku abate, ne'ebé maka ita mós prioritiza ba iha área risku sira. Ne'ebé maka kuaze área risku ne'ebé maka Saúde Munisípiu Dili rejista hodi tau kores mean, kinur no verde. Kuandu mean, ida-ne'e maka ita haree katak númeru dengue mosu husi 10 ba leten, ne'e ami kategoria katak ne'e área ne'e mean ona. Menus husi 10 mai kraik, tau ba iha kinur, ida ne'ebé área ida ka rua de'it, sei kategoria iha área ne'e bele área verde. Entaun, ho ida-ne'e mak ita-nia distribuisaun kímiku abate konsentra ba iha área mean no área kinur. Ne'ebé ke iha postu administrativu haat laran, inklui Metinaro, mas ami fó nia volume distribuisaun maka'as ne'e iha postu administrativu haat laran, liuliu iha Dom Aleixo ho Cristo Rei, tuir kedas iha Vila Verde, deskulpa, Vera Cruz, depois maka Feko. Bairru hirak ne'ebé Servisu Saúde rejista kategoria risku mak hanesan Postu Dom Aleixo, Cristo Rei, Na'in Feto, Vera Cruz, Postu Metinaro, Munisípiu Dili. Depende mós ba iha disponibilidade laboratóriu. Entaun, ida-ne'e ita presiza. Entaun, iha enkuadra hela profisionais saúde lubun ida-ne'e, halo treinamentu iha Hospital Guido Valadares, iha fulan kotuk. Ida-ne'e haree liu ba jestaun kazu dengue. Tanba ita haree katak dengue ne'e, kuandu tempu udan ona, ita bele haree katak nia evolusaun sei maka'as, ne'e mós ita prevene, la'ós de'it halo prevensaun, mas ita oinsá iha parte atendimentu. Ida-ne'e ita halo tiha ona períodu primeiru, i segundu ne'e ita atu halo iha fulan ida-ne'e nia laran, maibé tanba iha atividade lubun ida liga ho doutór espesialista sira husi ospitál, sira la iha iban atu kontinua, tuir loos ne'e, iha dia 18 agora ne'e, faze segundu ba iha kapasitasaun ida-ne'e kontinua. Maibé ami muda fali, adia fali husi parte ospitál, doutór sira ne'ebé mak fasilita fó treinamentu, muda fali ba iha inísiu de Janeiru. Ida-ne'e parte ida preparasaun iha rekursus umanus. Agora, oinsá ho medikamentu. Medikamentu hanesan ita-boot sira hatene hela, ita-nia ai-moruk regulár sira, ne'ebé maka ita fulan-fulan ita tenke hetan. Maibé ita mós tama ona iha fulan sira ne'ebé maka udan monu rai, ita tenke antisipa ona, ninia kuantidade sira ne'ebé maka tenke husi ida-ne'e para atu bele atende di'ak liu pasiente sira. Ne'e mós ita hamutuk ho parte farmásia atu bele haree moris saida mak nesesita liu, ba dengue karik presiza saida. Soru sira tenke disponivel di'ak, parasetamol sira-ne'e tenke disponivel di'ak. Ida-ne'e ne'e ita haree hotu para atu bele kuantidade ka pedidu regulár nian no pedidu adisionál nian, tanba ho evolusaun kazu ne'e. Reajente mós hanesan. Ita presiza reajente, tanba saida, reajente ne'e sai hanesan pontus prinsipál ba iha doutór sira atu bele halo diagnóstiku ida di'ak, nune'e kontinuasaun ho tratamentu. Entaun, disponibilidade área hirak ne'ebé mak ha'u temi ne'e sai pakote ida. Sai pakote ida iha preparasaun sira iha fasilidade saúde. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.